Muchísimas gracias, Salvador, muchachos, mujeres, señoras, señoritas, damitas allá en casa. Gracias por este enorme recibimiento. Ya se pueden sentar allá en casita. Bienvenidos a su gustada sección Yoga para tus ronquidos con su servidor Alejandro Malpunchado. Así es. Muchas gracias, señora. Alex está de regreso y mejor que nunca. Y si no, nada más chequen estos pectorales. Vean estos músculos. Chequen este abdomen también. Miren el abdomen. Miren los músculos. No, no, señora, ahí no. ¡Ey, ey, arriba, pillina! ¡Ey, arriba, arriba! Ese siempre está ahí bien guardadito. ¡Qué bárbaras! Ustedes no cambian. Son traviesas y lo seguirán siendo. Y adivino a qué. Se están en este momento riendo y están rojas, tranquilas. Es normal, a veces me pasa cuando veo cosas de ese nivel. Porque Alejandro Malpunchado las agarró ahora espiando, pillinas. Ya quisieran, ¿no? Pero bueno, después de este inicio un poco acalorado, vamos a relajar. Vamos a empezar haciendo unos estiramientos básicos. Es importante hacer estiramientos en la parte baja de la espalda. Siempre estiramientos. Venga, vamos a estirarnos. Vamos a estirarnos. Bien, ahí bien. Muy bien, muy bien. Muchas gracias. Del otro lado también. Son estiramientos básicos de yoga. Bueno, ahí, sobre todo ahí, en esta parte que ustedes checaron, donde inicia la pituitaria, aquí. Vamos a checar y después termina en el pituitario. Ahí está. Bien, muy bien, ahí está, bien, qué bonito, bien. Un aplauso allá en casita para ustedes. Después de estos estiramientos, vamos a leer algunas llamadas. Por ejemplo, me mandaron a mi correo esto y lo escribe la señora Rosalinda. Qué curioso, esto calla mía, porque a mí me dicen el Rosalindo. Bueno, hoy amanecí chistoso y es por el gusto de volverlas a ver. Y saben, Rosa nos dice, Alejandro, estoy harta de la violencia. Estoy también harta de los secuestrados, harta de los ejecutados. Por favor, desintoxícame. Bueno, señora, para eso se requiere ir primero a AA. Y si quiere, yo puedo ser su padrino. Y le doy tribuna y toda la cosa. Bueno, no se crea, solamente bromeamos para relajarnos. Qué bien conozco el tema, ¿se dieron cuenta? Pero bueno, vamos con nuestras posiciones. Serán dos. Hoy serán dos posiciones. Haremos dos posiciones básicas de yoga. Así es. ¿Escucharon bien? El yoga sirve para calmarnos, para equilibrar. Yoga, se llama yoga. Y es nuestra fuerza para equilibrar. Vamos a la primera posición. Vamos a verlo. Esta es la primera posición de yoga que vamos a hacer hoy. Ahí la vamos a tener en pantalla, miren. Ahí está. Poncho creo que no regresó como con yo. A ver, Poncho, vamos a ver. Ahí está. Miren la posición de yoga. Esta posición vaya que te ayuda a que levanten su mañana. Venga, miren. Como pudieron observar, tenía el dedo de en medio levantado. Hasta se parecía al marcianito de E.T. Phone Home. Sí, miren cómo saca. Vamos a verla de nuevo, Poncho. Miren cómo saca ese lado oscuro de la fuerza. Oh, vamos a verla, Poncho. Ahí está de nuevo, miren. Miren, ahí está. Vean nada más. Vamos a hacerla, venga. Recuerden que entre más se agachen, más se les verá el lado oscuro de la fuerza. ¿Quieren? A ver, vamos a ayudar. A ver, curuleros, Risco, vengan de este lado. Esta posición es muy bonita y quiero que la hagan conmigo esta mañana. Ahí está, vamos a ver. Es el dedo de las de acá. Última vez, ahí está. Miren, ahí está. ¿Y con esta mano? Vamos a checarla. Con esta solamente relájense, explórense. Ok, ahí está. ¿Explórense? Aunque ustedes tienen que sacar, pero creo que toda la grasa, ¿verdad? Porque les ha faltado un poco de ejercicio. Vamos con la segunda posición de yoga. Vamos, no, quiero que se queden a hacerla conmigo. Vamos a la segunda posición. Vamos a verla, Poncho. Ahí está la segunda posición. Ah, miren, esa sí me sale bien. Miren nada más. Miren nada. No, esa no. ¡Quítala! ¡Poncho, quítala! Pepe es experto. Perdón. Esa es la posición especial de Pepe. Pero no me quemes al yoga. Es cuando se volvió No, bueno, ya. Entonces, miren. Vamos a ver la siguiente. Ahora sí, Poncho, pon la buena. Ahí está. Esa, miren. Miren, así debemos de estar. Relajados.
Esta vamos a intentarla todos. Venga, calmados, vamos a hacer mirada hacia arriba. Bueno, es hermoso lo que hicimos hoy. Estas fueron las posiciones de Yoda. Bravo. Me dio mucho gusto regresar con ustedes. Gracias, Bien muchas hecho. gracias, muchas gracias. Bien hecho, campeón. Bueno, nos vamos a la última posición. Ya te gustó, espérate, ya te gustó. Gracias, señora, nos vamos. Y recuerde, ya no hay café. Namaste. Vámonos.